Нохчийн халкъе хӀун олу ахь доху? Мича чу доху Газпромехь болуш волу? 17 шо ду. 17 шо ду доху, ахь тахана нохчийн халкъе хӀун олу ахь доху? Газ дӀайохуш, йоцуш, Ӏаш болчу нахе доху, тахана чохь шийла йолчу нахе хӀун олу ахь дац доху? Цара соьга хоьтту доху, шайн чохь шийла ю, шайн чохь йохъе боху цара соьга доху. Для этого вы призваны, боху. Как представитель доху Газпрома, мы платим за газ, а оха 1 процент доху, шарахь доху, дӀалуш долу газ доху, 1 процент лахара хилчий доху. Этот вопрос поднимается на федеральном уровне, доху, вплоть до президента дӀа а дуьйцуш Ӏаш ду. Мы вот спрашиваем руководство республики, доху, спрашивает Газпром регионгаз, доху, хӀун дан деза вай, нах чохь цӀераш ца йилийта, опасно доцуш, и хила ма-езза йовхо йолуш хилийта, 17 шарахь вай болх бечу цхьацца шарахь дӀа труба хийций, основной трубаш вай шадерш хийцина дойла хила дезаш ду доху. Шу гӀуллакх чекхдойла, ахчанаш даккхий ахчанаш ду дац доху. Хьала нохчийн къоме дац доху. Вай хӀинца дуьйладелла газопровод, Рамзан Ахматович, 18, 11, 12 объектов. Вай ши валийна кхо-диъ шо дац, хӀетта цхьаьллиг цхьа газопровод ахьа е аьлларг, хӀокху гугахь йиг бохуш, дӀасадекхар бен цхьаьллиг цхьа газопровод республикехь и ремонт яр бен царна, иштта кхин белхаш, даккхий белхаш вай лелийна дац. ТӀаккха газ йоцуш цхьаьллиг цхьа даг вуьтур вац, но и цхьа ши хӀума дара-кх сайна, дӀа ахьа халкъе ала бохуш хилча. Любой юрт хьалаьцча, за 100 миллионов тӀехь декхар доцуш цхьа юрт яц, любой юрт хьалаьцча. ТӀаккха Российский Федерацехь цхьа юрт дийцан тӀехь декхар доцуш. За газ, за свет, за воду, цхьа регион дийцан ахь доху Российский Федерацехь декхар доцуш. И вай санна доху Северный Кавказехь доху ахча луш цхьа регион ю? Суна-м гай дац доху, вай доху, массо показательшкахь доху, вай доху, самый 80%, 90% бохуш, ахча ма ду вай хьалаоьхуш дац. Тахана лаьрш дена показатель дика ю вай? Ю доху, вай доху, ша глава муниципального образования доху, секторш, вай ша дерриге болх беш, цара вайна ахча вкладывать дийр ду, вай доху, дийнахь буса къахьоьгуш ма дай дац доху. ХӀинца Ӏадвелла дац вай, хӀинца боху ас доху. ГӀурина яц вай, лахдина хьалакхам, гӀура йина локхавесна доху. Ну, уже доху, нахана газ тоьуш ца хилчи, хьуна хаьа ма хаьа, минус 20 хилахь доху, ахь биланаш лелхийта дезар ма ю дац доху, чу газ дӀакхачо гӀерташ. Ай, тӀаьхьа а ваьлла доху, и заинтересован хьо хила везаш ма вай, и газ мича йоьдуш ю доху. Сразу доху, вай цхьа вопрос поднять дичи доху, цхьа глобально цунна подход ца еш доху, цхьа первый начальный шаг яц доху, и газ дӀакхочур еш. А второй шаг доху, и биланаш мичахь ю хьажа доху, царна экспертиза йина, примерно, хӀокху била доху, хийца езаш ю, хӀокхунна карахир ю. И всё равно доху, если президент озвучил на послании доху, это должно решиться, так сказать, это обязательно доху. Другого нету, дац доху. Цундела доху, юур ю, чекхъер ю, даккха строительный компаниш ма еш ю, дац доху. Шайн кредит даьккхина, хӀорд дина, важа дина, эс нахана доху, вайна решение вопроса еза, дац доху. Решение вопроса ца хилчи, важа долу хабарш доху, вай мел чӀогӀа дийцарх доху, нах бохлур бац, нахана чохь дов хихир дац, шийла хихир дац доху, даккха хьал дика хихир дац доху. ТӀаккха хьалха-м и вай юьртахь, вайн дагадогӀу, газ хир ю аьлчи, тийша а ца тийша доху. Даго ца даьхка доцуш Ӏийна дац доху. ХӀинца уже и цуьнан чам хиъчул тӀаьхьа и ца хилар моццал хала ду доху. Вай массарна а хуур ду дац, вай хьовса а хьовсуш. Цуьнан внимание йизар ю, или вай доху глав районашна, Газпром белхалошна полностью газ дӀахадор ду дац доху. Все сотрудники доху, Газпром межрегионгаз, начиная с Баймурадова, заканчивая глав районов, сотрудников доху, массеран газ дӀахадор ю вай дац доху, чтобы они понимали, в каком состоянии живут, доху, эти люди дац.